Kardom don marli atum. Patumi nanglitum aphan tokjir pen Facebook along neli labang live vang-ikji pu aputhak non asi apor kachelong-iklang. Ahokpetlo labangso aputhak ke neli idung irai lapen ilitum Karbi Anglong adangpi pithe bitha, ilitum Karbi hijan angbong kachehang nangji, kachekam nangji, labangso aron atang katine abangphu bangpi atumsi ke-onglo. Ili pen kethedung abangphu aphan non lapen akibi aphan non kosonsi chehangpon nangji ma, kosonsi manpeng pen chekampon nangji ma, heihui aputhak pini abangke ning chekhang un-esi live abang nanglitum ta pachini-ik nang lapen neli methang charlipon nang rong rong pusi labangso live pini vang-ikdetlo. Lasi chok nane kechokche ke lele do-an ke, ilitum Karbi longri along penang an kethek kere lammetpo lammetpi, tokbang hirbang, lunsepo lunsepi atum do, si alangtum si diya chohanglo. Sitame labangso aputhak isi kenangsot, si neli non nanglitum aphan akibi atum akethe aphan kopusonsi manpeng kipi pen chehang nangji ma, chekam nangji ma lapen akethe atum tame akibi aphan manpeng kipi pen kopusonsi kachekampon ma, kachehangpon ma, heihui aputhak si pini nanglitum pachini aphansi neli live vang-iklo. To tangte non, peder de pen ilitum labangso aputhak le chinipon-ik khurlonang. Neli kadokave son 12 aputhak ladak tokjir pensi nanglitum aphan pachinipon ma chisi kedangpon-iklo. Kechengsi along ke lalo, give respect, take respect. Lake kenangsotlo. Man pinon, man dengnon. Alam abangke man ili jongsi manpeng pi pajirlote, hala bang pen sitame ili manpeng chelongpon thuji. Labang ahokpet alam. Ladak komane ili ove isi ri angbong mate ili pen nangthek nangremunak abangphusi iphan nangpudam. Example, mane jongthan ilitum enam-ik nang, amonit neke thangnat neke thekthe, job neke ave. Je lapuson pen tame kapangdai pon doji monit aphan. Je halai kipuvek abang tame job do tahai le nangpine, ma kopine theklo, o lo tahai nangpine. Seta lake manpeng kachipi pen hala jat ta thek, kachoklemdun thekthe ta amonit aphan kirung ponji kali si kapangdai dukthu mate aning pabop thu alamsi ladak ke chethan pon rong asonlo. Lasi lapu ke kechok damdelo. Si laheihui aputhaksi akibi atum akethe aphan kopusonsi man pipon nangji ma, lapen akethe atum ta akibi aphan kopusonsi kachekam un ma, mate manpeng koso angdengsi pi pajir un ma, heihui aputhaksi pini nanglitum aphan pachini ponpo. Kechengsi ke ilitum manpeng kachipi nangji kechengsi ke iphan ipathe padingvek abangphu bangpi. Lake ilitum kadokave chinilo komatlo, lake ipi ipo atum aphanlo. Tangte ilitum ehem hongthu mate hemtun isi angbong pensi labangso manpeng kipi kacharli nangji. Ipi ipo atum aphan itum klardak pen kachehang long abangke pi pu pupelo mate di pai lapen ipo abangke po pusitame klardak pensi hang nangpo. Opo, kopine kehang ning ason dokok te kataram pen, opai. Di ne school dunji putame kachethan ning ason along sitame klardak pensi ilitum chehang chekam pon nangpo. Lasonsi hemtun isi angbong ipo atum pen apo mate iphu, lapen iphu atum pen apo iphusa, lake tirim teram anatthu pen lahai. Hala kedo-an abangphu atum aphan sitame hemtun isi along kachehang pon nangji amanpeng abangke iphu aphan pute ophu, iphi aphan pute ophi. Lapen iphusar jongsi dolang, ba iphisar jongsi dolang pute officer, lapuson chehang pon nangpo. Lapen ili pen pakleng muchot hemtun isi angbong lo labangke, ik aphan pute, o ik, ba ik akleng lapuson, ba ili pen akibi aphan pute omu, obong lapuson. Si ilitum chehang pon nangpo ba ingjirpi aphan pulote oni, ili pen akleng abang aphan le, ili pen akibi abang ke obong, obongso, jo lapuson si ilitum chekam pon ik nangpo. Lake hemtun isi angbong kachehang pon nangji aron. Chekam chehang nangji aron abangke, akenangsot abangke ikuru kulak atum aphan, mate iphan thanvek asar atum aphan lapen ili ove isi ri angbong kachehang nangji aputhak masi non malom, avar mon neli theklong abangke chokdam ove, mate kethek ponlo ma chekeng damde si neli labangso kachehang kachekam nangji aron abang pini live abang inangkok. Ikuru kulak atum aphan an pulote segar klik kachophaje aron abangke lake kurusar, jongsi apiso dolang pute kurusarpi lapen iphan thanvek abangphu lo nangkethan nangkrong hon, kopine nangthan nangkrong hon labangke sir lapuson jo. English pen ke le SIR le, sir pu chehangpo English pen ta. Seta arloso aphan ke sangpi pu kehang no agi apot, akehaipi. Lapuson chehang nangkokpo. Okor danglang pute miss lapen sarpimar lo pulote akehaipi lapuson chehang pon nangpo, English pen pute madam. Lapuson ilitum manpi pen hang pon ik nangpo, nahok le chetong lok setame. Te alanglitum ke ili pen video sere kangchotang abangphu bangpi atum pina. Ili pen thek muchot, re muchot. Lapen arta pen ta ik kepakleng la atum pulote, akibi atum aphan, mate bi muchot atum aphan anke amu kasangho. Suppose neli be sangho lo, alangli neliphan o be sangho lo putame nahang pon unlo. Lapen neli sitame neli pen akibi dothulang pulote lapuson chehang pon imelo. Ingti sangho, kardom, ba birta mesen lang bo, neli lapuson hudi pon imelo. Ladak hano kechehang kechokche ajahak atum. Ili pen ikap abi abang, mate bi muchot abangsi iphan ladak sangho pu nangkhanglo te kechokche thepiklo. Kopilo ne kethek kedo to ne kechoper ka-ipo alam ne ta kachehang kachekam aron ke lammet aron along abangke lake chokdamde. Si charli pon nangji,